Suur tänu ja ennekõike aitäh headele partneritele Eesti Instituudist, et te meid täna siin koos minu kolleeg Marik olete kutsunud sellise uhke auditoriumi ette. Ja aitäh ka eelkõnelenud Mariale, Riinale ja Liinale väga põneva info eest. Nii et igatahes silmaring on laiem. Tahaks küll öelda, et väike hoiatus võiks olla ennem, et kui tuleb ikkagi söögiteemalised kaadrid, et sööge kõht täis enne kui tulete siia, sest et nüüd läks küll natukene suunurgast siit teadagi, mis. Aga mul on hea meel tervitada teid integratsiooni sihtasutuse poolt, seal hulgas nii Tallinna Eesti keele maja kui Narva Eesti keele maja poolt. Ja lühidalt öeldes oleme me Eesti riigi poolt ellu kutsutud rakenduslik sihtasutus, kes Kultuuriministeeriumi alluvuses seda meie elu ja inimesi üksteisele arusaadavamaks püüab lõimida, nii et üks suur kamp lõimureid ja eesti keel on üks meie vahenditest, millele me üksjagu panustame. Minu nime on Ave Landret ja ma toimetan integratsiooni sihtasutuses partnerlussuhete valdkonnas, koordineerin keelesõbra programmi ja tegutsen keeleruletil ja sugugi mitte üksi. Mul on väga hea meel, et täna on siin minuga ka minu kolleege Mari, kellele ma annan kohe sõna tutvustuseks. Ole hea, Mari! Nii, tere siis ka minu poolt ja mul on siiret hea meel, et meil oli võimalus osaleda ka selle koosoleku esimesel poolel, sest nii nagu Avegi, muljed on positiivsed ja kohe väga positiivsed ja eelkõnelejad on saanud hakkama väga kihvtide projektidega. Et suur aitäh teile. Ja millega siis mina tegelen? Mina tegelen integratsiooni sihtasutuses Eesti keele õppe ja vabatahtlike programmiga. Et ja keelerulett ühtlasi ühendab neid mõlemad. Nii, Ave, tagasi sulle. Maril on õigus ja tegelikult me oleme täna siin, kuigi meie sihtgrupp on 18 plus, siis teie õpetajad ja sellega tegelejad olete täiesti meie sihtgrupp ju ka, et nende noored inimesed jõuaksid sinna 18 plussini oma teadmistega ja see, millest me täna räägime, ei ole küll üldse vanuse põhine, ehk siis see formaat nimega keelerulett. Ja ma pean siin kohal ütlema, et mul on hea meel öelda, et üks meie suurepärane vabatahtlik Mailis on ka siin samal ekraanil meiega, kes meie keelerulettil on, võiks öelda nüüd juba siis kaasa löönud, ma tahaks öelda aastaid, sest teine aasta juba läheb. Aga väga armas ja millega on siis tegu ja miks me sellest räägime? Sellepärast, et see ei ole mitte midagi kosmoseteadusest, aga meie oleme nüüd küll näinud, et töötab toredasti ja osalejad on meil olnud tänaseks juba sadu sellel keeleruletil ja tegemist on sellise virtuaalses ruumis. Zoomi keskkonnas toimub see lühikohtumistega, kus vesteldakse eesti keeles. See formaat tuli meie ellu otse loomulikult selle maailmas toimunud muutusega, mis meid distantsile sundis, aga selle kasu on nii palju ülene, sest see toob meid vestlusteks kokku piirideta. Et nii ongi, et Mailis Prantsusmaal, Laine Sillamäel, Ave laulu väljakul ja Mari Tallinna Eesti keele majas täpselt laupäeval 4 mentorit me Eesti keele messi kukuu raames ühe sellise vestlusringi taaskord jälle tegime ja osalejad oli üle maailma koos. Nii et selles mõttes üsna piirideta kasutamine ja mis siis toimub? Mis see keeleruulett siis on? Väikese lühi ülevaate või ettekujutuse teile annaks kohtumine. See on lühikohtumine ja üks kohtumine vajab kohtujaid, vajab kohta, vajab aega. Kohtujad, need, kes kohtuvad meie kohtumispaigas kohtumisajal, on lühidalt öeldes eesti keele sõbrad. Eesti keele sõbrad, sest et osalejad on nii eesti keelt emakeelena rääkijad, kui ka need, kes oma eesti keelt tahavad parendada ja torendada. Ma ei tea, kas selline sõna torendada on olemas, aga mulle see sõna meeldib.
ja veidikene peab seda keelt, on hea juba osata, selles mõttes on A1-le ta võibolla keeruline, aga me ei ole sealt praegu ka kedagi pelutanud, sest vestlus, kui sa suudad öelda, et ma ei oska mitte midagi selle teema kohta öelda, on ka tegelikult juba vestlus. Ja osalevad inimesed nii Eestist kui väljaspoolt Eestit ei mingit kahtlust. Praegu tundub, et on samalt planeedilt olnud kõik, kuigi vestlused käivad meil kuni kosmoseni välja. Kuidas see käib? Me kuulutame välja aja ja koha, et nüüd see on tulemas, registreeruge. Toimumas on keeleruletti, kus te saate vestelda eesti keeles. Ja ette rutates öeldes, mille eest me oleme saanud kiita osalejatelt, kes see ikka kiidab, kui ikka ise oma safa kergitad, on see, et seal ongi koos mitte ainult siis keeleõppijad, vaid ka eesti keelt emakeelena või väga hästi rääkijad, et kuulda, kui erinevalt eesti keelt räägitakse. Nii et selle eest oleme küll saanud kiita ja nii siis. Me kutsume inimesed kokku, andes teada, kus me kohtume ja millal ja siis läheme koos Mariga meie juba suumituppa, nagu täna siin Eesti Instituudi inimesed olid varakult kohal. Läheme sinna ootama ja kõigepealt saabuvad meile mentorid. Aga kuna võtmed on keeleruletil, ruumivõtmed on Mari käes, siis annan praegu sõnajärje üle Marile. Mari, kuidas meile tuppa pääseb, mis seal toimub? Ja kõigepealt siis ongi see, et me tavaliselt koguneme natukene varem selleks, et rääkida soojaks nii mentorid, jagada kogemusi, jagada infot, mis meil tulemas on ja mida me siis täna õhtul nagu teeme. Et ütleme niimoodi, keskelt läbi 15 minutit ennem koguneme me mentoritega. Siis 15 ütleme niimoodi, kui 6 hakkab, siis kuskil 6.30 või 5.30 koguneme mentoritega, 15 minutit räägime mentoritega, 45 teeme uksed lahti ja laseme sisse osalejaid. Et osalejaid hakkab niimoodi vaikselt tulema ja Ave on meil selline hästi tore juht, et juhib seda vestlust sellest hetkest, kui inimesed nagu sisse hakkavad tulema. Et juhendab ka inimesi tehes kindlaks, et mikrofonid töötavad, kuulevad üksteist, kaamerad on sees, et selles mõttes see esimene 15 minutit tegelikult kulub ka selleks, et lihtsalt saada teada, kes meil tulid sinna, kõik töötab, et kell 6 me tavaliselt alustame punktuaalselt. Ühes toas vestluse pikkus on 18 minutit. Et ütleme, kui kell 6 Ave kõiki tervitab, peale seda läheme me otsa üle siis teemade jagamisse. Igas toas on üks on niisugune suendusteema ja üks on siis selline tõsisem ja pikemat juttu võimaldav teema. Ave, äkki saad teemadest natuke rohkem rääkida? Me küll ei öelnud, et te võite kohe küsida, kui teil mingi küsimus tekib ja kõva häälega, sellepärast, et tavaliselt miks on tore meil seda teha kahekesi, on see, et mina ei jõua chatti jälgida, sest et kui vähegi saan, vaatan inimestel otsa, sest et see on nii põnev ja räägin, aga kui teil tekib küsimus, tehke kohe mikrofon lahti ja küsige lihtsalt siia kohe vahele juhti. Minul oleks tekinud küsimus, mis toa mentor teil seal on? Kui inimesed on meile suurde nii-öelda elutuppa ära tulnud, siis Mari jagab nemad kõik vestlustubadesse laiali. Väikestesse vestlustubadesse, kus on tavaliselt inimesi 5-8, umbes sellises vahemikus ja seda vestlus seal toas juhiti, see kogu keeleruleti kõige tähtsamad inimesed on need. Need on toa mentorid. Nemad vaatavad, et iga üks saaks sõna, et saaks aidata inimest, kui ta ei julge midagi hästi öelda mõne toetava küsimusega. Et saaks parandada pehmel moel. Me ei paranda nüüd sõitusid valesti selle asja, vaid meil on kordad õigesti üle selle teadatuntud lihtne meetod. Ahaa, ja inimene kuuleb, kuidas seda õigesti öelda. Nii et toa mentor, kes sageli ei jõuagi enda lugu rääkida, mida väga tahaks teine kord, juhib enne kõike seda vestlust, jälgib, kuidas inimesed tunnevad ennast selle vestluse käigus. Ja hoiab siis oma toa kaaslasi. Aga jah, meie tubadesse maandumine
millel peab silma peal Mari. Kui me sealt välja kukume, siis tema paneb meid sinna tagasi. Kui seal hätta jääme, vajutame nuppu, Mari tormab appi. Nii et tegelikult see tema ülesanne näha, aga kes on ukse taga, on erakordselt oluline kogu selle meie toimetamise juures ja ruleti juures. Miks tal selline nimi on? Teate, kui päris aus olla, meile algus see nimi endale ka üldse ei meeldi. Mari, see on selline kindline seltskond, võib öelda küll, aga meie kolmas loomepartner Riigikantselei innovatsioonitiimist selle nime välja käis. Ja see on tänaseks nii kinnitunud, et tegelikult mõte on lihtsalt selles, et sa ei tea, kellega sa vestlema sattud. Kellega sa vestlema sattud ja kui sa oled nüüd sinna tuppa maandunud, siis saab igaüks ennast tutvustada. Ainult lühikeste asjade läbi. Minu nimi on Ave, ma olen täna Tartus ja ma olen oma koduköögis praegu. Väikesed kolm sellist parameetrit. Nimi ja koht on alati samad. Järgmine või kolmas siis nimetus muutub vastavalt järgnevale teemale. Ja siis juba järgneb teema, mille koha pealt võib öelda ühe lause, aga võib ka kümme, aga et kõik saaksid parasjagu sõna. Ja näiteks, kui siis see tutvustus oleks, et olen oma koduköögis, ehk siis mingi koht, siis võib olla vestlusteemaks näiteks, et kas keegi on sinuga koos selles ruumis või kes viimati oli selles ruumis koos sinuga. Minul hetkel siin praegu on, joo, ma ei saa, issa, nüüd maksan teile oma kööki näitama, aga mul on siin üks minu kahest kassist, kosmos on siin ja bandiit on kusagil mujal ja ülejäänud pereliikmed on praegu kodust ära. Ja täpselt niimoodi võingi selles vestluses rääkida. Või siis öelda, et tahaksin jätta saladuseks, kes siin täna minuga koos on, aga ma ei ole sugugi üksi. Ehk siis tegelikult kõik sellise vestlusega seoses on lubatud, ei pea olema tõsi. Võib öelda, et tegelikult istub mul siin praegu näiteks Eesti tulevane president, Alar Karis, tegelikult ei istu, ütlen, aga kui oleks vaja, pakuks ikka istet, et tegelikult oluline on see, et inimene räägiks ja vestlus jah, tõepoolest on ka see, kui ta ütleb, mina ei taha teile sellest kohast rääkida, kus ma praegu olen. Ehk siis tegu on sellise vestlema julgustamise kohtumisega, kus võib kasutada kõiki oma sõnavara ja küsida üle ja täpsustada. Võib-olla siis see ka veel, et jah, et kui esimene vestlusring, mis tavaliselt on 18 minutit, on läbi, tullakse jälle siia suurde tuppa nagu meie teiega praegu kokku, jagatakse veidi mulleid, teinekord kirjutatakse ka mõned sõnad vestlusnurka ehk chatti selleks, et sõnavara juurde tuleks ja siis vupsti on juba Mari paigaldanud meid järgmistesse tubadesse, kus sa võid kohtuda juba vanatuttavaga, aga võib-olla täiesti uue vestluspartneriga. Kui see teine tiir on ka peal, siis tullakse tuppa. Toredust on olnud sellega alati palju, sest et me ise ka täpselt ei tea, kuidas see juhtub, aga ka täiesti uued tulijad sulanduvad väga mõnusasti. Seda oleme me näinud ja julgeme loota, et täna algaval uuel sügistalvisel hooajal juhtub täpselt sama ime, sest see on ime ja tore. See on ime ja tore. See on ime ja tore. Et inimesed on näha, et nad tunnevad ennast hästi ja mõnusasti ja julgevad rääkida. See julgustamine, see on see meie põhiline eesmärk ja võimalus vestelda. Mulle meeldib seda võrdlust tuua, et see on nagu natuke selline, noh, nagu sa istuksid näiteks rongi ja sõidaksid Moskvasse teatrisse. Mul paar aastat tagasi oli selline võimalus üle väga pikkade aastate. Ja keegi astub sinu kuppeesse. Ilm on õues kole, midagi näha pole, tahad ikka natuke rääkida. Millest ikka juttu alustad? Ja ühel hetkel saab see läbi, te lähed oma teed. Nii ka keelerulett on selline lühiajaline virtuaalses keskkonnas vestlusteks kohtumine turvalises ja mõnusas õhkkonnas. Lisaksin siia asja, et mida me tõenäoliselt igalt osalejalt ikkagi eeldame,
on see näiteks, et osaleja enne tuppa minekud me anname neile reeglid kätte. Üks nendest reeglitest on, et sa ei saa olla passiivne kuulaja. Et sa tuled ikkagi vestlema meiega, et kaamera, mikrofon, kõlarid või kõrvaklapid, et need on nagu sellist asja, mis peaksid olemas olema. Et lihtsalt vaikides istuda ilma kaamerata, et see kahjuks ei ole võimalik, sest siis sa tegelikult ei võta osa sellest vestlusest, pluss meil ei ole, teadlikud, kes seal kaamerataga on. Et ühtepidi tagab see selle turvalisusega kõikidele osalejatele, et kaamera sees hoidmine on meie keeleruletis kohustuslik. Ja me seda ütleme ka kõva häälega ja on olnud loomulikult juhtumeid, kui inimesel näiteks kaamera ei tööta. Aga kui töötab mikrofon ja ta saab seda öelda või ta saab ka chatti kirjutada, et meenub mulle üks juhtum, kus üks noor isa vabandas, et ta on oma väikse lapsega praegu kodus ja ta ei saa ei kaamerat ega mikrofoni lahti teha. Aga et see teate, mis praegu kostab, ja? See on mul meelde tuletus, et 5 minuti pärast ootavad meid mentorid. Ega siis ennast tuleb ka siin ikkagi kontrollida. Ma juba kartsin kohe, et jään siin jutustama ja ei saa pidama. Et, ja tookord me andsime talle selle võimaluse kuulata, sellepärast, et ta tegi selle ekraani korraks lahti, ütles, et mul on siin see näitas käruga kõndis vaesekene, aga et ma tahaks nii osa saada, ta oli meil mitu korda osalenud ka, nii et on erandeid, mis on eelnevalt kokku lepitud. Nüüd küll tulistasime kohutava kiirusega nagu seda, mida tahaks teie nii tuua. Miks? Selleks, et tooge ikka inimesi kokku ja kui tunnete tahtmist tulla ennast tuulutama, tulge meie keeleruletile, sest meil nii mõniga oma kolleeg käib aegajalt sellepärast osalemas, et natukene puhata tunnikene oma igapäeva tegevustest. Hetkeke küsimusteks juhul, kui teil on. Minul oleks küsimusi. See keelerulett toimub ainult keelenädala raames või toimub seda aasta ringselt mingitel aegadel ja kus seda infot saab, kui see toimub? Integratsiooni sihtasutuse kodulehel on sündmuste kalender ja see keelerulett toimub tegelikult ikkagi juba alates eelmise aasta märtsi-aprillikuust, et ma ei valetaks, ja 2-nädalase intervalliga. Need kuupäevad on integratsiooni sihtasutuse kodulehe sündmuste kalendris nähtaval ja esimene sel sügisel suvel on teda harvem, aga nüüd praegu täna siis selle sügise esimene, tegelikult teine, sest et juba üks oli messi ajal ja järgmine on küll tõesti erandkorras juba järgmisel teisipäeval 6:00, siis aga jätkub selline 2-nädala intervall, nii et tere tulemast jälgima sinna integratsiooni sihtasutuse kodulehe sündmuste kalendrisse. Ma usun, et Heidi saab selle linki saata ka teile, kust seda jälgida saab. See on 6:00 ajal Eesti aja järgi. Jah. Okei, okay. Aitäh. Ja noh, teine asja on see, et te võite seda ise ka kasutada sarnati oma õppijatega, et selles mõttes ühtepidi on ta ka nagu näidiseks, et mida te saate nagu ise teha ja sinna juurde vastavalt oma vajadusele mõelda lisafunktsioone, et mida ja kuidas võiks teha, et selles mõttes, et me ootame teid väga osalema, me ootame teie õppijaid ka osalema, kui nad on täiskasvanud vanuseklassis juba. Samamoodi ootame teid mentoriteks, kui teil on aega ja tahtmist osaleda. Nii, täna me Ave laseme teid oma mentoreid tuulutama ja ette valmistama. Just ja ma loodan, et me siin ka siin pildil olijatega kellegagi teist me veel täna õhtul kohtume, nii et jaksu teile teie tublis töös. Ja ikka, kui on küsimusi, kirjutage meie kontaktite, leiate kas meie heade partnerite Eesti instituudi kaudu või siis integratsiooni sihtasutuse kodulehe küljelt. Nii et hoiame Eesti keelt ja kihutame. Kiiresti esitaksin veel ühe küsimuse. Tähendab, küsimus on selles, et kuna ta on täiskasvanutele ja nagu ma aru sain, see toimub teisipäeviti ja 6:00 õhtul, aga meie aja järgi kõik täiskasvanud hommikul 10:00 on kahjuks teisipäeviti tööl.
et kas oleks mingisugune variant või alternatiiv, et me saaksime seda reklaamida ja ma usun, et meil oleks palju osavõtjaid, sest väga paljud tahaksid praktiseerida keelt, et see toimuks kas siis laupäeval või pühapäeval mingil hetkel sellepärast, et tõesti teisipäeval kell 10 enamus inimesi töötab. Ma tohin küsida, et Maie, teie olete Chicagos. Chicago on selle ajaga mingisugune jah, nagu kuidagi väikene nihe, aga sellise huvi peale ma olen kindel, et ma võin praegu nii minu kui Mari nimel öelda seda Maie. Kirjutage meile, ilmselt mitte iga laupäeva ja pühapäeva me teiega koos ja teie seltskonnaga veetma ei hakka, aga ma ütlen, Mari on ju noogutavuga kaas. Kindlasti teeme ära. See keeleruletti tuleb ühel päeval sinna teie uue peale ka ja mitte, ärme lükka seda kaugel edasi. Te kirjutage meile, mõtleme selle päeva välja, paneme seltskonna kokku ja keerutame. Sest tundub, et ma lisaksin siia juurde, tundub, et keeleõpi on siiski Chicago ja Ameerikas on eesti keele huvi olemas sellepärast, et kuna Eesti rahvuskomitee Ühendriikides hetkel korraldas oksjoni ja meie kool pani välja 10 eesti keele tundi sellele ja see hind alginnast on tõusnud väga suureks. See muidugi raha läheb mitte koolile, vaid läheb toetusena kõigile Eesti majade vahel jagamisele Ameerika Ühendriikides, aga kuna algind oli $150, siis praegu hetkel see on läks alles käima 16. septembril ja kestab kuni 26. praeguseks hetkeks on see hind kerkinud $500, kes tahavad õppida ja praktiseerida eesti keelt. Nii et ma arvaksin, et selline asi väga hästi toimiks meile, et keelerulett oleks osavõtjad kindlasti palju. Aitäh, Maie! Suur aitäh, Maie! Ja kes veel ka kirjutasid, et see aeg on ka faktor. Nihutame aja õigeks. Leppime kokku ja Mari, sa tahtsid lisada. Ja ma tahtsin just öelda Janne kommentaarile, kes siia chati kirjutas, et saadke meile lihtsalt e-mail, saadke meile teada, kus te asute, vaatame ajavahed üle, lepime aja kokku ja loomulikult teeme ära. Pole üldse küsimust. Ja siis kutsume teised ka ajame öösel üles ja tulete teie ka kampaks ole. Jah. Väga hea, asi on käima läinud. Aitäh veelkord head partnerid Eesti instituudist, Heidi, Maria, Liina, kes siin kõik veel pildil on. Nüüd me küll tõttame, sest mentorid koputavad juba meie uksed, aga nii et pead see kohtumiseni. Kõik head, nägemist! Nägemist!